Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Markas nayrar irptañäni. Yatiyäwinakampi. Entrevistas. Amuyt'äwinakampi. Reportajes. Jallt'äwinakampi kuna. Taqini aski amuyt'äwimp ist'apxañäni. Arunt'asiñäni munata markachirinaka, jisa, ukurunakaxa, yasta, janikiw qarit qaritjamajamakixi, kullaka Mari. Lupi walixa. Lupi, ukatxa, yasta, almanakas purinxarakchi, uka llakimpi. Uka inas qarixchistu, uka qarixstu, ukat qaritjam jan ganasan, ukhamjamakixi. Mayja thikjamak. Mayja thikjam, jani maq'as munaskitu, ukham, ¿no? Ukhamakit, kullaka Mari. Ukhamawa, nana Chachilaxa siri, ¿no? Jupax qullana uksan amparapankiwa, pero wali yatiñanak jaytawayt narux kun jupaxa, suyut puriniwayxa aka jach'a markar ukhanaxa, hasta jupamp arusiskirït sapa urun mä media hora, 1 hora o 15 minutos, ¿no? Ukan sirix, yasta Todos Santos urunakax mayja thikiñjam, qaritakjam, ukhamaw sipat ukax almanaka purinx, yasta jatjatanpachistu. Kullaka Juana, nas wakt'ayasiniwayxtwa achachilaxataki, ukat yasta chika urux yasta aqt'ayxapxani utan. Jall ukhamat yasta suyt'xaña, ukham qharüruxa ayllu tuqinakan, suyu tuqinakan yasta rezart'ayxaña, yaqhipanakax jayankapki ukanakaxa, aka Plaza de la Cruz ukansa phuqhapuni rezayapxir, kullaka Juana. Ukhamanipï, kullaka Mari, qharürux wali phuqhani cementerios uksa tuqinakana, provincia tuqinakana, yasta utjäwinakax ch'usakïni, ukatxa yasta amuyt'asirakiñän sañäni, ¿no? Pä kayun achakunakasa, ukurunakax, ukanakax wali yasta uñch'ukisipki jak'ata, kun sarapxaniti, janicha kawkniru ch'usaski, laqt'apxi disimuladamente. Ukham yasta aljt'ama, aka lechinak apnaq sasin, jan ukasti thantasa putunankam janit utj sasin, ukham liq'ipxi ukatxa. Yasta ukanakax lunthataskarakispay munata markachirinaka, ukanakatsa amuyumpipuniw yasta sar uñt'asiñän. Inasa taqinis provinciarchiñän, ukat jayt'asiñän, vecinos, ukanakax jallaqhipan qhipart'aski, ukanakax uñt'arqitata, jani khitis utañapäkit sasinxa, jayt'asiñax walaskirakispa, kullaka Mari. Vecinos yaqhipacharakiw as liq'ipxi ukar, janiw uka utan khitis utjkit kuns munt sas yatiyxarakini, ukhama walixarakitampi. Anchhitaw jutani, kunasa wakisi sasa sikt'añakirakispay, yaqhipach ukham na ist'iritxa. Una pasaskirita calle tuq ukatxa liq'iri mayni tatach, mamach, ukas ukat. Janiw ukankit khitis kuns munta sisxi ukat, ukampi yatiyxi ch'usatapxancha ukat. Kunas wakisi sasa ukhamas, akhankaskta sasa sañakirakispancha. Jall ukanaksa amuyumpipinchax niyaraki wasuru, jayp'u tuqit, arum tuqir phuqhapuniw. terminal de buses interprovincial, aka cruce Villa Adela, uksawjanakats cañanakas q'ipt'asitas, tuqurunakan, t'ant'anak, walipuniw sarxana, uka provincianakan amt'añatak, wachaxa, yaqhipanakax jichhayp'u sarapchin, yaqhipanakax chhaman sarxapchi, yaqhipanakax qharururakichina, jall ukhamapachani munat markachirinaka, ukhama aksa tuqita yatisiskarak, ukhamaxa, jank'akipuniw jupanaka yasta amt'añataki wakt'ayapxarakix. Jall ukhamakiw kullaka Juana, yasta ukhamaxa amayanaka purt'anxi, 1 de noviembre ukhamankta. Ukhamäxtan kullaka Mari, chiqaras alwitat walipuniw misupxi 5, 4, ukhanak inas paqari yaqhipanaks viajerakchi, autota, cañani, khumt'ata, t'ant'anas apt'ata, verduranaka, uka frutanaka, ukhama yaqhipaxa aywispachaxa. Utjawin jani khitis utjati ch'usa utakixi, yasta ukarux taqi apasxañax ikiñanakasa, phukunakasa, ukham. Ukham apt'ata chiqar alwitatxa mist'apxaraki jilat kullakanakaxa, ukat sapuniñan amuyumpikiw sarapxäta, aywispachax apurt'ijusas q'al volcasxapxir ukhamakiri kullaka Marina ukham uñjiritxa. Nama aymara provincia tuqir sart'askatan, ukat Achacachuki. Mawjax lupi, mawja wali khununtata. Ukat yas uka sarsit mayaki uka mä taxixa atipsupxitux. Yas khunuxatinay may pä vuelta churi, yasta uksa k'umpint'asxa, yasta autox ninakinakta. Ukham ratuki, yasta paxa, inas ratuk purt'awt Javier sasina sarakchi, ukham t'ijchi. Yasta k'achamik sarañäni, jan apurasiñänit, yasta ukham apur t'ijnaqasa kunarus puriraktana. Ukat sarakiñän janipun umapxamti, umatax jan apnaqapxamti, markachirinakarus takxatapxasma, sino jumanak purasa awt chukantasipxasma, ukanaka jan walixaspati, ukanakatsa yasta amuyt'asipuniñän sañän kullaka Mari. Amuyumpikipuni kullakanak jilanak, ukhamaxa, ukatxa wawanakwa yaqt'asipxät, yaqhipanaka wawanak irpxart'awaytana, kawkitixa aka pantimp tuqirus qharürux, ukat may machantastan wawax jani amuyataxis kawkhankaschi, kun wawas chhaqhayxtan. Janiw ukanakxa ukham apnaqapxätat, yaqt'asiñän kullakanak jilanak, janirak machantañänisa, aka palla pallanakas iwxt'asipxiw jichhaxa, janiw machantañ pachankxtanti siwa. Kunatixa jichhürunakax pä kayan achakunakax walt'atanakaxiw, ukat ukanakax ñanqhachiwa, wawanaks aptasiwaspa, jan ukaxa, kunakitix sañän ukhamaxa, akaxa utanakarus mantas, jums luch'suristam, kun yänaks apaqiristam, qullqinaks apsuristam, ukham. Ukanakatsa yaqt'asiñän sarakiñän kullaka Juana. Jall ukhamaw aksa tuqin qallant'atäskaraki, ukhamay yasta aka wakichäw, ukat aka radio tuqinsa amt'atäniwa. Director general jupas niyaw ch'amañcht'awarak, ukhamarak directores ejecutivos, taqpacha directivos. Amayanakax utjiw waljaniw aksa tuqinxa, nayra maranakan irnaqt'awayapxi, ukatxa directores jupanakas ukhamaraki. Jilata José Canut, Jaime Calderón, ukatxa yaqha nayra maya utjan, siwsin sutip antxarakti, ukatxa irnaqirinakansti utjan jilata Vicente Cahuaya, ukat jilata Juan Huañapac, jupas sarawayxatana qullana uksan amparaparu, Verónica Peñasco, ukxarusti jilata Gonzalo Apaza, Valeriana Díaz, walt'ataniw kullaka Juan, yaqhipanak naxa armasiskpachat Antonia Huanca, jall ukhamay. Ukhamaw kullaka Mari, jisa, waljaniwa aksa tuqit chhaqtxapxaraki, jupanakarus amt'atäskani jichhüru sañäni, ¿no? Qharürumpi, jilpachxa jilata Gonzalo Apaza, jupa jilata yasta aka pandemia, uka usukirik juparus irpxart'asxaraki, ukatxa juparus arunt'añäni, familiaparusa, jupa jilata wali suma jaqikirakinaw jilata Gonzalo Apaza, juparus jach'a aruntäwi. Familiapampi, yasta familiapas wakicht'asiskarakpachaw, ukatxa aksan amt'atäskarakini ukham, ukatxa profesora Valeriana Díaz juparusa. Yatichirinakatsti ukakipkarakini, ¿no? Aka CAB uksa tuqina profesor Germán Cutili juparusa, ukatxa yasta juk'ampinakay jan amtasiñjaxit kullaka Mari. Yaqhipanak jichhakiw. Mayni jilata Marco Antonio Barcaya sarawayxaraki. Inas jupax janiw akan irnaqxän, pero nayra maranaka waljamarak irnaqt'awatana, jupats amt'asirakchini wila masinakapaxa, ukhamay jakawix makch'anki kullak jil, ukata jakasinay ukhamaxa, yasta, althapipki ukhan asikt'asiyätxa, ukat taqpin hasta quintalanak althapipxi, hasta kunayman walja qullqinak ukat chhakipanx, ukhamarakit waxt'awayapacha mä quintal t'ant lurt'asinsa. Jakipan mä panqar apxart'awayapachat, walikpin jumax mar phuqtax sasina, nuka, mä suma urukïpanay sasincha, nuka, ni. Jakipan janikiw yäqasktansa, janikiw aruntasktansa, yaqhipacha janikiw yanapt'asiñas utjitan, ukax awqasiñanakas utjkunaksa armasiñäni, chhurus, qharurus, amayanak purt'anipkipan, jupanakats lup'isinxa, jiwasas yaqt'asirakiñän, ukat sarakiñän, a ver, mä waruqat ist'askayätna aka redes sociales tuqin, ¿no? Mä jiwat jiwkis uka jaqisitu arst'ix, ¿no? Ukhamay ficticio, ukham lurappacha, yant'asippacha. Pero kansipi uka jilatax, nayax jiwataxt siya. Cha jumanakax jiwkt ukkhakirakis wal jachapxistaxa, wal amtapxistaxa, jiwkt ukkhakirakis akham Todos Santos apxatapxarakista, walikiskiwa. Pero jakäwin ukham apxatt'apxitasman, inas jan jiwkiristanti sasin. Jall ukhamas utji, Juanita. Ukapi kullaka Mari, yaqhipanakax wali usunt'ata, hospital uksa tuqinakanki, janik uñant'iri sarktanti, awispachax wawanakas hospital tuqirik jaqtxapxi uk taykanaksa, y hasta ukanakay jan walïkarakiti, aywisa doctores jupanaki qullt'aski, ukat jaqasipkaraki familiares jupanakxa, y hasta purt'anipxamay khitipta sasina. Awispachax y hasta yuqixa ukham sutinip, phuchhixas ukham sutinip sasina usutax arst'aniraki ukatxa. Ukarakar yanapt'asna, ¿no? Y hasta usutak ukha hospitalar sarsna, kuna qullanakas alt'añachi, inas hospital tuqir payllañachi. Uka yanapt'asiñaspa ukatxa, uka janiw utjitixa kurunx, y hasta jiwxataynaw siw, sas, jichha hospitalat apsunxaniw siw, y hasta q'al ukha jaqix ratuki phuqt'api utjawiru ukat jichha. Usutak ukhasti, jani khitis uñant'ir sarkitix ukat siri mamitxa. Usutaktan uka, y hasta waliw munasi visitasi, visita arxayt'astaspa ukatxa, utanx llakitakïstanxay sasin siri ukatxa, ukhamanakasa walirakispa jilat kullakanaka, usutakasin, jakasina, jiwaskam parlt'aniñän, phayt'asiñän ukat. Jiwatax ukhax ina mayakipuniski, ina ch'usarjamakiw, wal yaqhipax siw, kuna alma, kuna alma sutkanit jichhürux sapxi, ¿no? Jichhaxarasa amuyt'asinipkän, kun almaxa y hasta alayanx carcelankaspas ukhamaw, jani khitis antutankanit. Inamay ukanak luraptax sasin. Ukhamanak ukham qillqt'ata Biblian siw, yaqhipa kamisarakis alma jutapuniw, akhamara amtastan sapxi, yaqhipa kuna sutkit, kuna ajayu sutkit sapxaraki. Kunaymanay amuyux. Kunaymanay amuyuxix kullaka Mari. Ukhamaw markachirïnaka, pero jiwasaxa mä yaqt'asi uñt'añän, haremos una reflexión, ¿no? De cómo estamos cada uno de nosotros, cómo nos llevamos, inas kun chuyms usuchkastan jiwaskamaxa, chiqpachapun p'amp'achasiñäni, ukatxa ukhamar sarañtarakiñän. Ya sapa kut usuchjasiskakiñän, usuchjasiskakiñän, eso es una herida peor, ¿no? Yaqhippacha sapxiri, ¿no? Mä arumpi hasta usuchjat ukax janiw jank'akixa qullaskit si ukat. May ch'akhuntat uka kunjamsi hasta qullsnaw sasa, ukhamas utjaki ukat. Ningún aspecto es positivo, ni amparam nuwatas, ni arumpi nuwatas walikit nutakixa, ukasti. Pero pantjasiñax utjapuniraki kullaka Juana, jaqik jaqix pantjasiriwa. Janiw utjkit mä chiqpacha correcto hasta perfecto ukham jaqix. Ukataw Biblia tuqins qillqata, ¿no? Que arroje la piedra o que arrojen la primera piedra quien es perfecto. Ukat, janiw ukhamax utjkitixa, jan uka pantjasiripunïtan, ukat ukhamarjam p'amp'acht'asiña walirakispa, ¿ampi? A ver, uksa tuqitsa aruskipt'añäniwa aka Todos Santos ukata, jilata Cancio Mamani niyaw thakhinkarakpacha, nax alwataw jutawayä ukat risirixay sarañast saskän jupas ukhama ukat. Jupaw arxayt'awayistan, a ver, kawkiri significado, ukat jumas kullak jil jawst'aniñ munata jawsant'anitaw, jilpacha qharuruwa mä phuqhatpachakat arxayanipxarakïta. Munat markachirinak, kunatix mä programa especial uka wakt'ayatapun 4 uranaka ukanx, ukat jaqis jawsant'anipxäta, jawsant'anipxäta, uka programa uka yatitaxiw llatunkpachat niya mayak'apachakamaw chikañt'asin. Ukan jumanakax aruñcht'apxäta, pero jichhürux mä juk'anak uñakipt'awarakiñäniw significado de la mesa, amayanakax jutapunpachat, jan ukax janikich jutkpach, jiwasakich k'arispachata, naxa ukanaka utjarakispancha, kullaka Juana. Nayra maranaka kunjamas amtatäpachäna, ukas amt'añarakispa, jichhanakax kunjamäxis, nayra maranakax janiwa cervezax utjirïkit sipapnaqata, jan uka k'usa. Jichhax jani cerveza. Lo primero es la cerveza, quiero la rubia, sapxani, kuna k'us, kuns amtxtan. Alcohol munxapxita. Jani alcohol, jichha. Nayrjax papitja cargoniga ukha alcohol alasinkirajawa. Ya. Jawa sista utjan uk. Jichha. Akurux inamay alcohol alañakixa, mä 5 litro alcohol salxtan uk inamayakixa, janiw mantapkis. Para desinfectar nomás. Ukatakikixa, ukat cerveza kun jilpach umt'asxapxi provincia tuqinakanxa, ukat provincianakanxa sarawinakax utjarakïna, almatakix lurt'apxi, k'ispiña lurt'apxi, ukatxa ya está. Jamp'inak munir, jamp'inak jamp'irt'apxi, buñuelo, pitunak, ukhamay chayp'ux wakist'apxarakini. Ukax janiy mä familia. Utjaskiw. Maksantaskit. Maymara uñjask nayax. Maymara sarna, ukat ukha uñjasinkta, yasta ukham k'ispiñanak lurañaw, buñuelonakankarapu, ukat yasta. Jamp'inak jamp'irapxi, ukat jichha merienda wakichxañaw, sas yasta merienda wakist'araqapxaraki, ukham, ukhamaw sarapxi, ukatxa uka meriendanakasa, yasta chayp'ut wakist'apxan qharurus, ukham. Ukhamaw yasta ukanakxa allint'anxapxi, llaqhiparist'ayapxaraki, ukhamaw sarawinakax utjaskiw kullaka Mari, ukanakampi jichhürux wali phuqt'ataskucha provincia tuqinakana. Hay veces pachaxa, k'ispiñ luraña wali ch'ama, ¿no? K'ispiña yasta juphariskaña, tiwiskaña, ukham ukatxa ukanakas faltkipana, yasta ahijadonak, comadrenakaw lurañap, sasin sapxaraki, ukat ukanakas lurt'askarakpacha. Ukhama phuqt'ataski provincia tuqinakan. Faltaskikas k'uchirt'añ kullaka Mari. Anchhitaw just'äwinak ist'añän quyqu, jumanaka aksan kun sapnaqapta quyqu. Ajá, nanaka uksa tuqinxa pinkill, jalma pinkill. Ukat jiwak isthapt'asipta, kunans isthapt'asipta kamachun. Nanaka uka ovejata lurt'atkamaki polleras, phullos. Jani anchhit isitäkta unsa. Nanaka kuna sapchitas, wayunakanapxitas. Ajá, uka yaqharaki uka isthapt'asiñapun ukhampun. Ukhampun isthapt'asiña. Ch'iyar samintisina. Ch'iyaratkamaki khitit lutunïktan uka ch'iyaratkam ch'uxña polleran, ch'iyar phullun ukham. Juma Juanita jiwakiwa isthapt'asix markapan, jupax Camacho provinciatay, ukat yaqha provincianakan janiw ukhamäktanti ancha, anchhit isitäktan ukhamaki nanaka uñstxaptxa, niyas autoridades originarias jupanakax pachpa uniforme ukanïsipkarakiwa kullakanak jilanaka. Ukawa mä k'i diferencia utji, ukat kuns jumanaka rezapta uksunxa. Pachpakirakincha. Pachpaki rezt'asipkaraki. Mementoptaki, Padre Nuestro jilamnaqapxacha, ¿no? Ukaw, uka rezart'apx maymar uñjasktxa. Jani na jayapun jan uñjti maymara purt'a, ukat yasta uñjasink. Wal rezt'apxiw jilatanak kullakanaka, jilatanakax punchurkamaki, ¿no? Ukat yasta punchur katuqt'asipxi ukham. Hay veces llaqhipax yutinirak ukham. Wali rezt'asipxi, khititakis rezt'asi, sasin, jisk'a lanakas ukakipkaraki sarnaqi, pero jani sumpach uñjatäkän maymarax, nayarakixa ya machaqanjamapxatän, ¿no ve? Ukatxa, janikipachax utjkänti. Nayra maranakax ukhamapïchaxa, aka jach'a markanakan risa risanaka wali sarnaqan, pero qharüru, ukat yaqhipachax janiwa risa risanaka utjkänti, sas mimaras. Aka Juanxa mayni wila masis saskan ukhama thaqhatakïnsi kullaka Juana, khiti kullakar, jan rist'añ munt, rist'awarapitay sasa, nina ukhamat kutt'ayasi sasa. Nayra maranakaxa risa risa walt'atariwa, ukata, nayas risaniriyät jisk'a wawakayät ukapacha, mamitamp sarawayapxirït, ukata, walipuni t'antxaptanipxirït, ukat jichhaxa, awtan utjirïkiti, Juanita. Jallux purintxarakir, ukham wal siluyt'apxirït nanakax, ukhamaxa, jilata Felipe mal risiritati. Mementonaka, uksat mementonismasti. Ayr juk'ampxar inas memento siñänaka, nax siluyaw, si Juanita, kuns lurat. Jani naya, jani. Padre Nuestro. Padre Nuestro kayakan rezasi. Oración katuspa, alma oración katuspan satay. Ukat castellanonsti que se agarre, o la alma que se agarre la oración, sasa. Y si no agarras, si lo sueltas. Kunjam sañas jilata Felipe, arsunamcha uksatani ist'ksmati. Adelante, a ver, Felipe, ¿cómo es? Jumankiwa. Almas oración katuspan mama, almas oración katuspan tata, que se reciba la oración, que se reciba la oración. Jas ukhay, jani que se agarre, jas ukhamakiti kullaka. Muy bien, chakucha, a ver, phust'äwimpi sarañän, pachakixich, Juanita. Más, phust'äwimpi, ukatwa, yasta, radion yatiyäwinakapampi phuqt'asxañän. Pinkillt'añänsi ukhana. Pinkilladas, ukat purt'anipxarakïn aka fiesta aymara tuqirus, ukat aka Facebook uka taypisa, uñt'atäskaraki uka pinkillt'irinaka ukham. A ver, uka pinkillum mak'ita. Mamá, ya nos pagaron por el material que entregamos la semana pasada. Ya tenemos más dinerito para eso que tanto esperábamos. ¡Qué alegría, hija! Ahora no lo guardes bajo el colchón. Mejor inviértelo. ¿Invertirlo? ¿Dónde? En Diaconía, porque con el DPF de Diaconía, nuestros ahorros crecen y estamos más cerca de cumplir nuestros sueños. Realiza un depósito a plazo fijo desde apenas 500 bolivianitos y benefíciate de la tasa de interés del 5,2%. ¿Estás soñando con comprar algo? Ukhamaraki aksa tuqinakansa, ukhamaxa aka jach'a markanakansa, ukhamaraki ayllunakansa, suyunakansa. Anchhita uka tuqit aruskipt'askañäni, jilata Cancio Mamani niya purt'anktasi, punkunkaskchi, hasta ukham niyapuniw q'al nas llit'katasi, ukham jan arxayanipxistasi. Suykakiñän mä k'itanak ukhamaxa, a ver, aksa tuqina sarant'añän ch'amañcht'irinakampi, nayraqat ukhamaxa, ch'amañcht'irinakampi phuqt'arakiñäni, Toyosa, Toyosa, kamsaraktamsa, phisqa urunakay hasta laqapuniw sarxan, phisqa urunakanwa hasta ch'amañcht'añ wakt'ayapta siw, Así es La Paz, jall ukham sutincht'apta ukaru sasin wamt'ayanipxaraktam, Toyota ukaxa, phisqa urunakan kunayman machaqa autonak aljart'añatakiw walipun wakt'ayasiwayaraki sarakiwa, ukhamaxa vehículos 2023, jutiri maratakipuniw uka autonakax saraki entrega inmediata, mäkipuniw luqt'apxarakim jalanwayapxa mäkipuni, ukhamata yasta uka Toyota alt'asiwayapxäta, Corolla Cruz uka utjapxarakitu, ukhamarakiwa, kawkitixa Gaso Racing, ukas utjapxarakitu sarakiwa, ukatxa jumanakax apasipxarakismawa aka Land Cruiser, Land Cruiser Serie 70, uka uranakan utjapxit laqapun motocicleta Yamaha, jall ukas ukhamaraki utjapxarakitu, ukhamat iraqt'at chaniraki aljart'apxaraki, jalanwayapmay sapxaraktam ukhamaxa aka pä urukipan qharürut qalltasina, yasta jutiri 6 urukipan aka noviembre lapaka phaxsikamakiw suyt'asipkama aka campo ferial Chuquiago marka, aka Chuquiago markanarakincha municipio de La Paz tuqina. Pabellón Rojo ukaru jutawayapxäta saptam, Toyotízate ahora maki sarpxarasinwa jawst'anipxaraktama, Toyota uksankirinaka, ukhama jalawayapmaya, autonaka alaqt'asiñatak uñart'anipma, modelos 2023. Ukhamaw yasta ch'amañcht'asirinakas utjaraki, ukhamatxa yasta pachasti jank'akiw jalaraki 9 de la mañana con 38 minutos, ukhamaxi yasta mä qhawqha k'athanakampi ñawa 10 alwa pachankxarakiñäni, 10 alwa pachatsti ñawa 2 horas ña, ¿no? Yasta ukampixa, yasta ñaw almanakas purt'anxani, llaqpanakas pachaw ñaw almasaqa chika thakinkpacha, qarin qarin jutaskpacha sasina. Ukanakat sañawa wakist'apxarakpach llaqhipanakax, llaqhipasti chikiw althapiwimpi sarant'askarakpach, irnaqawimpixa janikiw pachas utjaskiti. Kullaka Mari, ukhamakiw phuqt'ataski, jichhasti yatiyäwinak ullart'arakiñäni, yatiyäwinaka utjaraki. El Ministerio de Trabajo confirma que este miércoles es feriado nacional, sasina qillqant'apxaraki. Según una nota entre Labores, se dispone además tolerancia laboral a partir de mediodía del martes 1 de noviembre para sectores públicos, sasina qillqant'awi utji mä nota markachirinaka. Jichhasti Ministerio de Trabajo uksankirinaka qhanañcht'iwa feriado nacional ukhamani qharüru miércoles nayra 2 uru saraqkani noviembre phaxsita. Jichhüru martes nayrïr urukipana noviembre phaxsitsti yasta chika urkamaki irnaqt'äwinakanxa utjani siwa, ukatxa tolerancia ukanakampiw sarant'apxani sasina. Akas instituciones públicas, instituciones privadas, uksa tuqinakanwa yasta actividades ukanakax janiw phuqt'atäxanit sasina. Munata markachirinaka, ukhamaxa yasta pä maraw jan amt'atäxänti aka almanakarusa, ukat jichha maraw jilpach sumpach amt'asiraktan, sino jayt'asipxaraki, ukatjamasti, jichhaqara banconakan 5 de la mañana ukax wali jach'apuni janaw siqisiwinakaxa, nikhar jutktan ukas ukakipkaraki, ukhamat banconakanxa, chikurkamakichini ukat alwa t'aniñän, sinas qullqinak sapst'asiniñän, sasinwa, walipun alwatxa bancorus phuqhant'asipxaraki, ukhamaxa taqi chiqan irnaqawinakax jichhüruxa chikurkamakixaniw, ukatxa yasta samart'awinakam sarant'apxa llawint'at ukhamaxaniw, sasinwa qhanañchapxaraki Ministerio de Trabajo uksankirinakasa, kullaka Mari. Jay ukhamaw Ministerio de Trabajo, akaxa instituciones públicas uksan jilpachas sawayapxarakiwa, chika urkamkha tolerancia utjawaychin, ukhama irnaqt'awayapchin, ukatxa aka instituciones privadas ukanakan mä amtaw utjañapa, empleador, empleado sarakiw ukhamax khitinakasa uka tuqinxa irnaqt'ayapx, ukat irnaqirinak jupanakax mä amtar puripxañap, ukat ukhamaru sarant'apxän siw. Ukampis qharüru niyas taqinitakipuniw feriado ukax utjaraki, ukhamax qharüru ukataw yaqhipanaka irnaqawinakar sanis sarkchiñänitix sasinxa, sarawayapxarakchiti inas ayllunakar suyunakaru, jall uka tuqinakan rist'ayanwapchit, janis almanikstaxa, kun, aka amayanaka, aka utjixa pantimar sarawakiñänisay, sasins utjarakispay kullakanaka jilanakampi. Jall ukhamaw, munat markachirinak, ukhamax qharüru ukhama saskasna, irnaqiri sarañast, per kun amisaraksnast pantim saraskat, sasniw. irnaqawix utjkanit qharürux, feriado ukham utt'ayataw munat markachirinak, jall ukham. Ukataw jichhürunayas kun yaqhipanakaxa qullqis pist'akirakpacha, Juana, ukatayas banconakarus siqisir alwat sarapxarakpachaxa, khaniti qullqinïkätax kunampisa, kuns alaqt'ätax, kunas hasta wakiskiripuni, kunas alañapuniskiñcha, janitix jall ukhamaw utjarak kullakanak jilanak, uksa tuqit ukhamata jiwasax markachirinakarus amt'ayarakiñänampi. Jall ukhamaw kullakit jila, jichhasti, jichha kamsapxarakis aka tránsito uksankirinakaxa, jupanakasti uñt'awayapxarakiw kullakanak jilanak, jupanakas sawayapxiwa, wakisispawa, autonak jan umat apnaqapxamti, nanakax chamistawayapxaw siwa, operativos de control ukax, jupanakax jayata jak'at uñch'ukipachani, hasta uka trankanakani, hasta ukhamax walikiskta, hasta mä medición de alcoholemia lurapchin ukhamaniw sasinu arst'apxaraki, kullaka Juana, ukhamax utjawayanchi ukat qharüruxa, cementerios tuqinakanwa nanakax hasta sarawayapxaniw, machjayir umaña utanaka, machjayin umaña aljañanakax uka jak'anakan utjañapäkit, janiw uka pantiymanakan machantañanakax utjañapäkit sasin sapa municipionakat uñjt'apxan siwa, Intendencia Municipal uksankirinakaw jilpach uñakipapxarakina, ukham wayatiyapxarakixa kullakanak jilanak. Ukhamay feriado ukatsi hasta utjawayarak, ukhamax munata markachirinaka. Ukhama kullakamari, yasta khurunakaxa, auto apnaqirinakarus mä kutimpi arwinst'añäni. Janipun umat apnaqapxamti sasina, aywispacha umantataxa, yasta, janis jaqirtakxat, janis jupamp chukantask, sino yasta jupanakaw jalantxa, uka jawiranakas utji, ukarus jalantxapxi, ukhamay ukatxa yasta, aywispacha utanakarus mantxapxi, umatax freno jan katxit sasin, ¿no? Umatax janiya khitisa suma amuyuniktanti, yasta, nayras payis pus uñj ukhamaxi, ukatxa, yasta, umatax autompix, vidriompix peoraxpachay, ukat yasta, jani aptxañaki walixaspax, inas umax autonista, kawkharut sarti, yasta, pachparu qhipart'anxam, yasta, kunasatix aptataxat, ukhaw utxat, yasta, aywispacha wali caprichosarak utjaraktana, chofers jupanakax umatpacha, yasta, voy a ir, sas, estoy sano, sas, jaltayapxi, yasta. Kunawsa janiwa mä horas, media horas jaltkiti, apusi k'athanak saraxki ukhakam jalti, yasta, ukharuña accidente ukas pasxi, yasta, ukhamanaka utji, ukat janikiw askikit. Ukat jachasktan, jani umatas kawkhankxpacha ukaratu, caprichosa. Jall ukhamaw ukanakatsa amuyumpipin kullakanak jilanakampi. Pacha amt'anipxäma, 9 de la mañana con 44 minutos, yaqha yatiw uñxatt'añäni. En medio de conflicto en Santa Cruz, siwa Arce cambia al alto mando militar, ukhamaw qillqatanakan uñstarak, chhamantiw mä posesión katuqt'awayxapxaraki, machaqa irpirinaka, aka alto mando militar uksankirinaka. En medio del conflicto en Santa Cruz, el presidente Luis Arce Catacora posesionó este martes y tomó juramento a cinco nuevas autoridades del alto mando militar y destacó, siwa, el trabajo de los uniformados salientes. Así, el nuevo comandante en jefe de las Fuerzas Armadas es el general Hugo Arandia López, jupaw jichhax machaq irpirixani, quien agradeció el nombramiento y comprometió su trabajo en el fortalecimiento de la democracia y la paz social. El lugar de las Fuerzas Armadas está en el seno de su pueblo, dijo en el acto de posesión en la Casa Grande del Pueblo en La Paz, sasinwa qillqatax utjaway, ukhamax chhamantiwa, jilïr marka irpirisaxa, posesión katuqt'ayawayxi tata Hugo Arandia López, jupaw jichhaxa machaqa, ukhamaxa jefe aka Fuerzas Armadas tuqina irpxart'xarakïn ukhamax, ukhamaw turk'äwinaka utjaway, phisqa irpirinakwa aka alto mando militar uksa tuqit turkt'away jilïr marka irpirisax chhamantiki, aka Casa Grande del Pueblo uksa tuqin kullakanak jilanaka. Ukhamaw, kullaka Juana, ukham machaq irpirinakas aka Fuerzas Armadas tuqit utjawayxarakixa. Ukhamaw kullakamari, jichhaqar alwitatwa mä posesión ukampis sarant'apxaraki, yasta ukatjamaw yasta chillaqanakkampi, ukat jichha k'umixt'äwinaka utjaraki akhama, ch'axwäwinaka utjaskix Santa Cruz markanxa, ukat jichha ukhamarakis chillaqanakarus posesionaskixa, ukham k'umixt'äwinakas utjaraki. Jichhasti kamsarakisa, Calvo, estamos dispuestos a ir donde nos convoque, queremos evitar derramamiento del sangre, sasina qillqant'atäwix utjaraki. El Comité Interinstitucional envió una nota al gobierno solicitando una reunión. La agenda dijo que el cívico no contemplará solo el pedido del censo en 2023, sino también la defensa de Santa Cruz. Ukhama comité interinstitucional aka Santa Cruz markankiri jupaxa mä cartawa yasta apayaniraki aka gobierno uksaru, yasta aruskipt'añän sumata nayaxa yasta kawkharutixa akaxa gobierno jupax jawillt'itani nanakax purt'apxaw aruskipt'iri, janiwa juk'ampi ch'axwäwinak munxapti, janiw juk'ampi akhama wilawart'äwinaks uñjañ munapkti sasinak jupanakas arst'aniraki. Nanakax yasta purt'apxaw siw, tras exigir al diálogo exclusivamente en Santa Cruz, ahora el presidente del Comité Cívico Pro Santa Cruz, Rómulo Calvo, asegura que está dispuesta a reiniciar las conversaciones con el gobierno en el lugar que los convoque para pacificar el Santa Cruz. Ukhamatwa khititixa akaxa presidente Comité Cívico Pro Santa Cruz uksankiri irpiri, Rómulo Calvo, jupaxa siwa, gobierno uksankirixa yasta kawkharus jawillt'apxitpan nanakaxa purt'apxaw aruskipt'iri, ukhamata yasta aka Santa Cruz markan ukham jan ch'axwäwinaks utjaspati, sumanaki sarkt'axsna sasinakwa jupasa arst'aniraki jilat kullakanaka. Uksa tuqinakatxa jichhaxa gobierno uksankirixa kamsarakchini uka cartaparu, akar jutapxamschini, uka Santa Cruzar sarapchini aruskipt'iri, ukhamaxa askirakispay sumat ukham aruskipt'apxaspa, sumarus purt'apxaspa, ayuspachaxa jan aruskipay utji ukhaxa akham jan walt'äwinakas utjaraki, ukat ukhama jupanakax jawillt'atänay, ukat jupanakax janiki munapkänatixa akaxa Comité Cívico uksankirinakaxa, gobernador jupasa, jichhax sarakiwa, jawillt'apxitpa, nanaka aruskipt'apxä, sasinaka jupanakasa arst'asinxapxaraki. Ukhamakiw kullakanak jilanak, ukhamaxa, yasta jupanakaxa aruskipt'añän sapxarakicha, waqniyapa semanaruni purxpachancha, paro suyt'äwixa. Santa Cruz markanxa yapump uywampi irnaqirinaka sapxiw, janiw nanakax ukhama qhiparapkati, yasta q'al sit'antañanaka jach'a markar sapxi jupanaka. Ukhama jan manq'añanakas kunas mantanpanti, yasta cerco a Santa Cruz, yasta uka qamir tatanakaruxa, yasta sit'antañän sasa ukhama jupanaka amtapxarakwa. Jichhax mäpit aptapan, yasta aka La Paz markats ch'ullqhinchanipxäwa sas wasurus arst'asiwapxi ukhama. Kunayman organizaciones sociales jall ukhama utji. Kamisarak jupanakax censo, censo arusipkut. Janirakixay aruskipañatakis jutapchiti ukat. Janirak aruskipañän ukatax achikasix marka irpirinakax sasa ukhama arsusiwinak utjawayi. Jichhaxa aruskipañ munapta sapxarak walikiskarakiya ukat jichhaxa. Mäpit aruskipt'apan ukhamax irpirinakaxa, jawillt'apan sañän ukhamax ukat. Yasta may qunthapisin, yasta mä amtäwir puripxañap ukakipunirakispäncha, ukhamax aynistanay jiwasaycha, jupanak pachpasinas aynist'xarak sapxi kullak jilanakasa kunati. Santa Cruz markan waljaniraki wila masinakax utjaraki ukat. Jupanakax sapxi, ¿no? Khaysanx walipuniw pullunak, ukanakax aljatarix si ukat, jichhürunakani mistxitix si uka pachpanqakpachay ukat. Ukanakas q'ala t'amantataxpach ukat, inas lata mach'it puriyanipchi, inas jupanakax qullqin tatanakakirakichixay ukat. Jichha nayap uñjaskayät wasuruwa, jayp'u tuqiruxa yasta Ceja El Alto tuqin yasta purintayanipxatänaxa, wallpaychanak ukat mëk'it thusktatanakapi, khuchhaychanakas thusktat ukham. Ukat pisinakasirinakax ukampi as limunampi nach'i ususi ukat as phayasiskaw sasax iraqtatampi alaqt'awayxapxakirakipi ukat ukanakas amuyt'añarakispay mira, jupanak puchpay mäk'anaksa aynicht'awayapxixa. Ukat jichhaxa, jiwasa sapxanpi, ¿no? Khitis manq'ixa aka wallpaychanak, khuchhaychanak, sas ukham aka tuqir jawst'anipxi kullak jilanaka. Pachpa jiwasakiraki manq'tan ukat jan manq'añanit ukhamax sasa ukhama. Pandemia pachan kullaka Juana, ni purinkantix mä pachaxa, ni aycha utjkanti, ¿no? Ni khuchhaycha, ni wallpaycha, ni wakaycha, ukat jaqixa ch'arkhinak manq'asiritan, kisu qhulutanaka, ukham yatstan jiwasax akañ. Ukatxa, yast mä pachan yast pollo kilo 10 pesos, 5 pesos, ukhamakixarakinpi, ukat. Jall ukhamanakampixa, jupanak pachparak aynacht'arakix kullaka Juana. Ukhamapi, kullaka Mara, kuruxa Pollo Sofía, ukawa lalt'ataraki, ¿no? Pollo Sofía, ukatxa, ukaxa gobernador, aka Luis Fernando Camacho, jupan empresapaw si, maya Calvonkiw si, ukatxa, jupana, ukapayaxa, autorización ukax utjaskiw si, hasta polloxa apsuyaski, jaya markanakarusa, kawsarusa, aljirix. Chikatasti. Chikatakar purt'asinku, chicha. Llaqhiparuxa, yasta llavintaraki, jani mistkaskasmat, jani kun saljaskasmat, sasin ukhamay. Jupanakpachas castigasipxarakix, ukaw jan walikit munata markachirinaka, ukatwa yasta ministro jupanakis uñist'ayxäna, ukax kamisarakista, a ver, jupan Pollo Sofía ukar mistuskarakini, ukat yaqhipanakar jan arkaljayxanit, kunjamaxarak ukasta, cienciasta ukax. Yaqha amuyt'añaxaraki munata markachirinaka. Akürux waljani alt'astan, dame Pollo Sofía, ay, Pollo Pío, no quiero eso, Sofía siempre, alt'asipxaraki ukatxa. Jiwaspachay qullqistan uka jaqinakar, jupa jaqinakar yasta ukhamarak uñisisksta ukat yasta qullqichaskaraktan uka jani walixarakita. Llakisiñakiw kullakanaka jilanaka, a ver, kunjamaruy maykipchin, aruskipañan sapxiw pä tatanakax, ukhamax aruskipt'apan sarakiñan munata markachirinakampi. A ver, ichaxa niyarakiw suyt'asktan jilata Cancio Mamani, paxa niya purt'anirakin, ukhama niya purt'anax yasta. Inas kun nas llint'katsunayst ijwanisin jilata Cancio, anchhitapar katuqt'añan. Ukampis ullart'kañan ukañkamax ch'amañcht'äwinakas utjaraki anqa markanakat jilata Juan Carlos Lluito Bum, si ukhamaxa. Juan Carlos Chura Cordero, Leli Betsabe Quito, Gavincha, ukhamay Gavincha, jilata Héctor Mamani Cayo, jallalla kullakitas aruntapxsmas pachancha, felicitaciones por el programa, saludos de Yancané, Perú, ukhamapacha, Huancané de Perú, jawksatpach ukhamaxa, aruntanipxsmas sisiwa ampi. Deo Blanco, siw jallalla Aymara Radio San Gabriel, wali ch'amampi sarantayapxi, jallalla, jallalla, sasin jupanakas wal qillqt'anipxaraki, ukanak jiwasa pachakixiri ukat sarawaxiritan ukat janiw chuyma p'iyaw qhiparapxaspa na kullaka jilanakasa ullart'awakiñan chhaqhawaxarakiri Juanito ukatas jiwasa wallpjamakan thaqhasiskiritan kawkhankarakpacha. Ukat uka kanxa chhaqhawaxiri ukhama ullart'añatakis munat markachirinaka ukat ukanakxa mak'it ullart'kakiñani sasin aksa tuqinsa amt'ataraki ukhamax kullakanak jilanak. Khitinakas ukhamax uñt'anipxa aka Facebook, uksa tuqi, jupanakaw ukhamaxa yast qillqt'anipxarak anqa markanakat San Gabriel, Radio San Gabriel Aymara AM, San Gabriel Bolivia, uksa tuqirakiw ukhamaxa aka Facebook, uka taypi mist'ataskarak ukhamaxampi. A ver, mak'it uñakipt'añan aksa tuqin Alex Lalo Choquehuanca, Santiaguito Apaza Villca, Alex Lalo Choquehuanca, Juan Chambilla, Juan Chambilla, jupanakawa, walipun ch'amañcht'asinipkarak, ukhamaxa aquí dice 33, pero apenas me salen unos cuantos, che. Santiaguito Apaza Villca dice, fuerza Radio San Gabriel, jallalla, gracias, hermano. Walik sañan, fuerza, fuerza, siwa. Jall ukhama utjarak yaqhasti Edmundo Huanca Villca, juparakiw ukatxa Eli Machaca, jall ukham jupanakaw qillqt'anipxaraki, ukampisa maya utjan kullaka Juana chhaqhawaxiw, Corocoro markaru aruntaskancha, uka chhaqhix kullaka Juancha kamachas. Busquen, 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 sasakan thaqhasi. Mariluz Huasco, jall ukham jupas ukhamaraki Brasil markatpacha qillqt'aniraki, ukatxa mayni kullakita arunt'asin Corocoro markaru ampi Reinaldo Pusarico Mita, jupaw ukhamaxa arunt'anirak, ch'amañcht'asini. Jall ukhamawa kullakanak jilanak, chasti ukatxa yasta aruntirikapi chhaqatax ampi kullak p'amp'acht'itätaw. Jall ukhamay kullakanakasa, provincia Pacajes tukaruwa arunt'asin mayni kullakitaxa, 20 suypachat ist'anipxarak, ukatxa provincia Pacajes ocho municipio ukch'ani, ukat jawsaru arunt'arakina, a ver, uñstan uka inas jumaruch uñstam, Juanita. Nan chhaqtarakiw kullaka Mari, janikiwa yasta ukhar sapür uñasna uka inasan chhaqt'ispa, jan uñatax yasta ratuki chhaqt'arakixa. Uñañapinista, ya. Ukhar sapa kut uñaña ukat yasta ni chhaqt'arakispa. Nayra jani ukat jalaqtañapäkit yasta ukar chhitkatatañapäwa samuku. Jall ukhama, a ver, kullakanak jilanaka. A ver, akankiw jilata Cancio, anchhitaw katuqt'añan Felipe Laura, felicidades, Radio San Gabriel, siwa. Argentina, Brasil, uksawjanakat jilpach uñt'anipxistu, qillqt'anipxarakistu. A ver, chhaqatakipuni ukhama, janchit uñstan uka ullart'askañan. Nayraqat katuqt'añan jilata Cancio, walik purinawayta, qaritatas charch'itkayt ijunitatax. Niyaka Patio San Gabriel, Radio Bolivia suyantitutuxa. Ay, sumata. Uka mawk'ita qhipt'ayta. Atilamuspa, sa. Taqi jilanak kullakanaka arunt'asiñani, jichhürusa, qharürusa, jurpurusa, purusa, k'umaraksa naqt'asna, ajayu tuqinsa, janchi tuqinsa, ukhamaraki liqwi p'iqi tuqinsa. Taqi kunana k'umaraksa naqt'asna, k'uchiki, phaxsimamasa utjakispa, jichhax jichhürunakaxa almanakasampi sumak qamart'awaysna, almanakampi sapa maraw jikist'apxtanx, ukatx sapxaraktanwa, mä yatichäwix utjarakiwa, Almaxa, almanakasax sapüru jiwas chikaski jall ukhama. Ukhamakiwa, hermana Mari, hermana Juana, nayraqataru San Gabriel Radiompi, La Voz del Pueblo Aymara. Walikiw jilata Cancio, ukhamat jupas arunt'asiraki, jichhax akan qillqt'äwinak uñst'anikipuniw Álvaro Peña, jupax siwa, saludos desde Chile, y para Radio San Gabriel, siempre escuchando desde muy pequeño. Fuerza, hermanas. Gracias, hermano Álvaro. Jupaxa arunt'atarakiw ukhamax Alvarado, jall ukhamay Alvarado Peña. Sofía Apaza, saludos a ustedes, si ukhamax kawkhataraki Néstor Laquihuanaco, si ukhamaxa Laquihuanaco, jilata Néstor para arunt'añan, saludos cordiales desde Perú. Perú markat uñt'anipxistu kullaka Juana. Jichhasti chillpanaka utji ukham saran, ukar yast niyapun jaratatañänix Todos Santos, ukat arusiñänix. Ukhamata ukha arusantañän, ¿no? Arusanch qallantañän. Ukhamasti radion yatiyäwinakapamp phuqt'asi. Amuyt'awinakampi sarant'askaraktana, munata markachirinaka, pacha sank'akiw jallaraki, 10 alwa pachatxa ñawa 4 k'athanakampijaraki, jichhasti ch'amañt'asirinakampi phuqt'asirakiñäni, Toyosa uksankirinaka waljart'asipkaraki, Toyosa uksankirinaka machaqa modelos 2023 ukham autonaka, jank'akipuni luqt'asipkaraki, ukatsti khitinakas auto alt'asiñ munapta, machaqa modelos ukanaka purt'anipxaraki, Corolla Cruz, Gazoo Racing, ukanakaw siwa, autonakaxa, yasta mä motocicleta Yamaha, ukas alkt'atakiraki, chanipas iraqt'at ukhamaki alkt'asipta, sino jayt'asipxaraki Toyosa uksankirinaka. Qharüru 2 de noviembre hasta 6 de noviembre, uküru alkt'ataskani Campo Ferial de Chuquiago Marka, akaxa Pabellón Rojo uksa tuqin alkt'asipkä, jank'aki purt'anipxam, sino jayt'asipxaraki. Juk'amp ch'amañt'irinakamp phuqt'akipuniñäni, Banco Sol uksankirinaka jawillt'aniptam, Banco Sol kamsaraki, jupanakax saraki ukhamax mäkipuni yanapt'asiñäni, qullqisitut siyast jillt'asiñatakix yanapt'asiñäni jiwaskama. Banco Sol ukar jak'acht'asinipxum sapxaraktam, ukhamaxa jumanakax wali ch'ullqhipta, wali irnaqirinaka, ukat nanakax uka samkt'apta, ukanakaru jikxatañatak uka samkax chiqañapatakiw yanapt'apxäma sapxaraktamwa, jall ukhamaxa yasta utjiw mä chiqpacha capacidad, jall ukhamaruxa yanapt'asiñän Banco Sol qullqisit tuqimpis mayt'apxätam, yanapt'asipkätamwa, walja maranakarak irnaqt'awaytan sarant'askakiñän, sasin jupanakaxa Banco Sol tuqitxa amt'anipxaraktam. Ukhamaw, uksa tuqin sarant'asktan wakichäwisam, nayraqata arunt'awañäni Carlos Calancho, siwa, sigan adelante, hermana Nelly Ticona, ukhamarakiw Pedro Fernández Concha, ukhamarakiw Anasto, jupanakaw qillqt'anipxa aka Facebook uksa tuq uñt'asitsa. Katuqt'añän chakucha kullaka Juana, jilata Cancio jupampi yasta aruskipt'añataki yasta jaratatañän, Todos Santos ukata. Ukhamarusan qallantañän, ukhamawa, jilata Cancio jupaw aksankaraki, jupaw yasta juk'ampi yatxat'ata aka almanak tuqita, llaqipaxsi almanakax puriniw, llaqipax janiw sasina, uksanakatwa yasta amuyt'añän. Jilata Cancio, uksa tuqinakat amuyt'añän. Walikiwa. Jichhaxa naya amtañ muntwa jilata yatichirisa Inka Huáscar Choquehuanca, jupaxa yatist'apxitänwa nayra maranakaxa, uka jach'a yatiñ utanxa, jiwasaxa pusi almanïtanwa sasa sapxitänxa. Mä aymara jiwxixa, mä almapaxa familia awatiski, mä almasti comunidad awatiskaraki, kimsiri almasti jiwas chikapiniw sarnaqis, jall ukham yatichapxitänxa. Jiwas chikapiniw, ukham, ukax janatakixa chiqjamakiwa, chiqawa qhana arunxa. Mä kuti aka África, Senegal, Dakar uksaru sarawayta, ukat mamaxa uka pacha jakaskänwa, ukat mamaxa situx awkimat amt'asipinïtaw. Kawkhankat uka urasas, kawkhankaskmasa, awkimat amtasipinïtaw, ukat na amt'asinit, ukham jach'a laram, quta, Atlántida, ukanxa uñjt mä akham jisk'a cuartoki mä jisk'a utaki, ukaruxa, uka montenakata, uka ch'iyar janchini jaqi masinakasarux katunipxiritänaxa, ukat ukaruwa jist'antapxiritänax, mä jisk'a cuartoki uñjtxa, ukanxa patakaniw akanx ikipxäna sasa sapxitux. Ukat laksxapxirixsi, wali ch'amaninak, wali thurunakxa, aka apanxañataki aka América Latina tuqiru. Llaythanak ukaxa jaytawxapxakirakiriw jall ukham. Ukat mä jisk'a punk uñast'ayapxitux, aka punkutwa chiqap barcorux nukhuntapxirix sasa. Jan iskapapxañapataki. Ukatxa, mä yaqhipanix barcot jutkasinxa, may ch'ipxtan umaru thuqhuntawixsi, ukan jiwxixsi, ukham qhispipxixsi. Jall ukham nanaka, uka pachax uñjaniwayätxa cada 1993, 94 uka maranakanxa, uka pachaxa vicepresidenteyätwa Asociación Mundial de Radios Comunitarias, AMARC, jall ukana, ukatwa uksaruxa sarawayt uñjiri. Ukhamasti, jichhax kunatsa ukxa ukhama parlapxsmaxa, jiwasaxa wiñayätanwa. janiw qalltaniktansa, janiw tukuyaniktansa, jall ukhamawa, uka Inka Huáscar Choquehuancaxa yatichistanxa. Ukatxa, ukax 3 almatwa parlaskayätxa, ukat puriwayxtxa ka África markaru. Pusiri almax sarxiw siwa al centro de la galaxia, alaxpacharu. Ukat chiqa uka pusiri almaw chiqa jichhüruxa saraqanini, jall ukhamawa yatichäwixa, yatxatäwixa. Ukat chiqa uka pusiri almaxa saraqanisinxa, masinakapampiw jikist'xani. Ukatxa, jakirinakampiwa mä sum qamart'äwirakini. Jall ukhama. Ukat jisnawa, kunapachatsa utjpach aka jiwasana, aka thakisaxa, aka akhama saräwixa. Janiw yatiskitixa. Ukarux jaysisnawa, jiwasax janiw qalltaniktansa, ni tukuyaniktansa. Castellano arunxa sapxiwa, nosotros somos lo de siempre nomás. No tenemos ni comienzo ni fin. Jall ukham. Ukat a veces maya qhipan yatiñax munapxapiniwa, a ver, para cuestiones, digamos, didácticas, kamsnasas, ukat parataxa, aymara markax qawqha maranisas, ¿no? Maya qhipanix niya 5000 mara jilaniw, maya qhipanix 30000 maraniw, 30000 maraniw, sas, desde Vizcachanense, ukatxa Inka Huáscar Choquehuanca pasxaraki, no, nosotros tenemos más de 160.000 años. Ukat nay yatxatawaytxa, aka uraqpachan jaqixa uñstatäsnawa hace 200.000 años, ukhamay qillqatanakax utjix. Pero bueno, la ciencia social continua, ukat yatxatäwinakaxa saraskakiniwa. Pero jiwasax sañäniw, jiwasaxa wiñatanwa, jiwasax ajarätanwa, y ukhamarusa, jiwa, uka arux kamsañch munix jiwa aymaranx. Jiwa. En español diríamos lo bello. Jiwaki, wayruru, ukhaspay jiwax. Entonces, para nosotros la muerte es una belleza. De ahí viene jiwaña, ¿no? Jiwa, jiwa, ¿no ve? Jiwaña. Entonces, janiw llakisiñakaspatix, ukhamaru sarxixa. Ukatxa, dentro de la lingüística, yatxatapxiwa, nosotros somos jiwasa. Jiwasa kamsañch munix ukhamax. Jiwasa sañ muniwa, somos vida y muerte al mismo tiempo. Ayra somos. Jall ukhama yatxatäwinakawa utjixa, aka jiwas aymara, qhichwa, qullana markas tuqitxa. Ukhamaxa, jiwaña, ukatay jutaspancha morir, sistanay jiwasa castellanon, pero sería, como decías, algo bonito, algo hermoso, jall ukhama jutaspancha. Jall ukatay jiwañaxa aymarataki janiw phirukit, jan ukax jiwakiw sañas utjarakpacha. Jall ukhamay, ukat nayraxa, nay yatxataskta k'uchisipxiritänawa. Ya. Jani thachapxirikatani. Jani thachapxirikatanatixa. Guamán Poma de Ayala, ay, Betán, walja chronistanakaw qillqawayapxi, ukanakan ullaskarakta, ukanakan. Ukat uka Guamán Poma de Ayala, uka jach'a panka akham phathuchixaya. Como 1500 páginas tiene. Ukat chiqa manuscritoxa, akhamapachawa. K'ampi. Mä arrubapachawa manuscritoxa. Ukat ukaxa imataskiwa mä bibliotecana, mä museona, ka Dinamarca uksa markana, Dinamarca, ka Europa uksa tuqin imataskiw el manuscrito original de Guamán Poma de Ayala. Ukat apanipxatänaxa mä copiaki, uka copiawa, jichhax jiwasax ullasktanxa akanxa. Jall ukham, ukan uñjtxa. Jichhürjam alma urunxa, nayraxa qhanañcht'añäni. Janiw imapxirikatanatix alaqpacha uñtatxa. Jan ukast kunjams jiwasaxa taykana purakapatx mistanxa, en posición fetal. Jall ukhamay imapxiritaynaxa. Ukatxa t'uxunakaru imapxiritanaxa. En los chullpares, sapxiw, ¿no? Uka t'uxuru, ukax en posición fetal, uñch'ukiskistuy almasax. Taqikun awatiskixa. Ukat almanakan urupax purini ukuruxa apsunipxiritaynaya. Apsunipxiritana, ukatxa jiwaki, pax, como camilla, ukham jiwaki lurt'ataxa, ukat ukaru thuqt'ayapxixa almarux. Ukhamätänay nayraxa. Ya. Nayra pachaxa, ¿cuántos? Será 2000 años, 5000 años, niyasa Tiwanakuxa como 3000 años, mä 5000 marapachaw ukhamax. Más o menos. Pero se habla también de hace 20.000 años. Kax uraqpachaxa chhullunkakïtänaw si nayrax, ukatxa. Desde hace 20.000 años ha empezado a descongelar, ukat uraqix uñstxix si, nayraxa chhullunkakïn siya. Entonces, desde ahí parece que también, bueno, yatxatäwinakax utjaskiwa, pero ukat chhax kunaspa kamachatänaxa, ukhamay almanakarux, almanakasan cuerpopxa thuqt'ayapxiritäna, sum qamart'apxiritänaxa, ukham. Ukat españolnakax purinxchi, yaqha europeonakax jutxchi akaruxa, ukatxa kunas kamachatänax, ukatxa juchaxatänay, ukham almar thuquriñax. Qawqhaniru jiwarayxapxarakitänax, ukham amawt'anakarus, ukham. Ukatxa maratakix kun lurapxatänaxa, achichil awichanakasaxa, t'ant'äwi lurxapxatänaxa. Juphata, yaqha achunakasata. Ukatxa jiwirinakana kikipakiw si ajanupasa. Ukat uñjapxarakitana, ya, nakaxa, uka yaqha tuqit jutirinakaxa, está prohibido. Kunjams jumanaka lurapxäta akham sas. Ukat qhipa maranxa, kuns lurapxatänaxa, t'ant'aw lurasipkitänay jamasatxa. Ukat jani jiwirinakapan kikipakxa, jan ukasti europeo ajanuni. Ukat uka europeonakax akanxa, ajanupa uñkatasisinxa, ¿no? Ajanupa kikipa uñkatasisinxa, musparxpakitänaya. Ukhamataya, laq'a achachilanakasa, awichanakasax jaqichapxatänaxa, jiwasana thakisa, jiwasan markasxa. Es una gran estrategia de sobrevivencia. Ukaxa, aka uraqinxa, aka Abya Yalaxa, walja markanakay chhaqtayapxatänax, ukat jiwasax jakaskaktanaya. Jall ukhamat jisay, ukat jichhaxa, ukhamakiski jichhax. Ukat jichhax niya qalltatäxarakiwa t'uxunakat apsuñaxa. Jichhax t'uxlitu utjinti, t'uxlitu apnaqapxaraki jichhaxa. K'achitata, wasitata, thakisaruxa mantasktanwa, ukhamasti aski jallallakiphanaya almanakasampi, jichhürux niya, anchitax niya saraqanipxpachawa almanakasaxa, arunt'añäni, uñt'ata almanakasaru, jan uñt'ata almanakasaru, taqpachaniru. Amtat jan amtat sapxiwa. Jisay, amtat jan amtata, kuna wayraru tukusasa, kuna chichillankaru tukusasa, kuna pilpinturu tukusasa, ukhama purintanipxanixa almanakasaxa. Isichunakas wararipxiriw chikawrux. Jisaya, may uta punkux may yaqhipanix, wali jaqmampi mantanipxix, punkux tuxtapiniwa. Jall ukham, ukxat jichhax utjarakipi mä yatxatäwi. Akhamaraki uka yatxatäwix. Kunapachatixa jiwx, mä aymara jiwxixa, uka urasaxa, ukatxa kimsa uru velapxiritänax. Kimsa uru. Kunata? Ukax ukhampinïtanay thakixa. Ya. Ukatxa, kimsa uru velasinxa, anqaru apst'apxarakiritänaxa, ukaxa inti tatawa, inti willkawa, ukax velañaparakix si phaxsi mamampi. Kimsa ururaki. Ukham khitis yatxatataynaxa, aka wali jach'a yatxatiripa, 80 maranïxiw niya waynakjamakiski jupaxa, sutipaxa Carmelo Corson Medina sutiniwa. Jupaw ukhamaxa yatxatatanax jupax walja pankanaka qillqawayi, ukatxa, jichhax suxturux si, ukham suxturutxa, apxapxi si t'uxuru, al chullpar, ¿no? A enterrar en posición fetal. Kunjams jiwasax taykasan purakapat mistsuntanxa, jall ukham. Ya, ukatxa suyapxat, uka suxturunxa, janir apkasinxa, janir t'uxur apkasinxa, uka nasanakat, lakanakat, niyawa, ya se había incubado, dice en español. Niyawa ukarux mirantxatanax, nakax, ya, chichillankanakax. Chichillankax, ukat niya, ukat ay surunxix chichillankax, suxturunx. Ukat apxapxixa t'uxuru. Ukatxa ukan t'uxunxa suxturumpi ukan qamaskix si. Ukat 12 uruxiw si, ukat 12 uru phuqhasxi, ukat sarapxiritayna uñjirixa almarux si, al cuerpo. Ukatxa, ukanxa uñch'ukipxatäna. Ukat mä kusi kusiwa wali suma k'iruskatäna si, esteruxa, chhichhillankarux. Chhichhillankarux. ¿No? Ukat six, mira, la arañita está envolviendo cariñosamente a la almita, chhichhillankax almita. Entonces, ahora está llevando a otra forma de vida. Ukay ukhamätäna, yaqha jakäwirux ukchax apaskix si, kusi kusixa chhichhillankarux, almasarux si, jiwatäna almaparux. Ukat jakaskanix wiñayax. Jall ukham. Ukat ukxaruxa, aka yatxatiri, yatichiri Carmelo Corson, jupax qhanañcharakiwa. Jichhaxa, akarux yaqha tuqinakata purinipxixa, jiwasaruxa aliqata jiwarayapxistux, achichil awichanakasaruxa tukhawayapxatayna. Ukat jichhaxa, uka achachilanakasan, awichanakasana, almapax jakaskiwa. En forma de chhichhillanka está viviendo, en otra forma de vida. Kusi kusiw apxatänax, ukat jichhax kunüri jiwasax munxsiñäni, wasitata jiwaspachpa markas apnaqasiña, thakhisana, suma jakasiña, nayra maranakjama, ukatxa kutt'anxapxaniw si, ukax walja chhichhillankanakaw jutapxanix si. Uka chhichhillankarux sutichapxatäna encargo, ay el encargo. El encargo, millones, ¿no? Walja millón, millonaxa jiwarapchixa, jiwaratax utjchixa, ukat jichhax uka millón, millón satanxapxanix, ukanakaw jichhaxa, akanxa q'umachxapxanix si. Akanxa q'umachxapxanixa, jupanakaw taqi kunsa sum uñjapxanixa, ¿no? El encargo va a volver en forma de millones. Ukax sañ munaskixa, chhichhillankanakasax, sañäni almanakasaxa, chhichhillankaru tukusawa jakasipkixa en otra forma de vida, jichhax jupanakawa jutxapxanixa, mä uruxa, ukat jiwasarux qhispiyxistanixa, uraqips markaps qhispiyxarakiniw. Ukham jupa yatxatatänaxa, jiwakirakiw ukaxa. Jichhürux sapachax, ¿no? Aka chhichhiranka alma purinx, sas mä chhichhirank suñjapxi uka alma purinx, sas sapxix, ¿no ve? Jisaya, ukhamakiwa. Ukat jichhax akhamarakiwa. Jiwasaxa niyakixaya, mä 500 marax sixa niya, al 2032 na uk nax suyasktxa, sapa 500 maranxa utjapiniwa siwa mä turkäwi sisnawa, mä mayjt'äwixa. De acuerdo a nuestra historia, de acuerdo a nuestra filosofía, cada 500 años siempre hay cambios ambientales y sociales. Ukax kamsañs munixa uraqix mayjt'apiniw si sapa 500 maranxa. Ukhamaraki jaqinakana jakäwipas mayjt'arakiw siw. Jaqinakana chuymapasa, p'iqipasa mayjt'arakiw siya. Uk nax jichhaxa suyasktxa. No va a ser un gran cambio, dice, en 500 años. Jichhax 2032an phuqasanix uka 500 maraxa. Uk nax jichhax suyasktan, uk amuyatax natakix ukatakiw anchitaxa wakichasktanxa. Ya. Inasa 2032 uka marana inasa yaqha amuyunakampi satxsiñäni, uraqis inas mayjt'arakchini, ukhamata wali aski niyasaniw qhiparux sarksnat niyas. Nayrarukipiniw satañänixa. Jan ukax qhip nay uñtasakipiniw satañänixa, t'aqhisiwinakatxa mistsuñäniwa. Jall ukawa jach'a amuyux utjixa, ukanktanwa. Entonces, pues, na uk jichhaxa suyasktxa, 2032, mä suxta mara qawqhaskisa, 2022 estamos, ¿no? 10 marakaspay. 10 marampit utjaspaxa, ukax purinxaspaxa, ya cambios sociales y ambientales, aka Abya Yala uraqisaruxa, ukat ukxaruxa mä yatichiri jutarakix, mä yatichiri maya, aka México tuqit purininxa niya 10 maraxiwa, jupax si sapxitänwa, ukapacha nayax irnaqaskayätwa ministerio, no, viceministerio de descolonización uksa tuqina, ukat ukaru jawsaptnanakax uka jach'a yatichiriru, ukat sapxituwa, jupaxa, Nayra pachaxa aka Tiwanaku markatwa, Tiwanaku markax wali jach'a markänwa, kunatixa aka Tiwanaku markatwa taqi kunxa apnaqastan uraqpacha siwa. Entonces, en Tiwanaku estaban concentradas las energías telúricas y cósmicas. La gran sabiduría telúrica cósmica estaba concentrada aquí en Tiwanaku, por eso se manejaba a todo el planeta, sí, ukax yatxatäwix. Ahora esa sabiduría se ha ido a otro lado, a otros lados, por ejemplo, se ha ido a Egipto. Ukat jichhaxa, y después ha ido también a otros lados. Ukat jichhax kutt'aniskiw si ukax, uka jach'a yatxatäwix. ¿No? Ukat jichhax los aka Tibet, Himalaya, uksa tuqinakat niya purinxapxiw si jach'a k'uk'unakax, si jach'a guías espirituales sañäni, jupanakax purinxapxiwa niya aka provincia Bautista Saavedra, uksa tuqinakanxa niya qamantxapxisma, qawqhani jach'a uka jach'a qullunakana. Ukat jichha uka yatichirixa sapxitänwa, akat 70, ni, akat niya 50 maratxa, esas energías telúricas y cósmicas dentro de 50 años más o menos se van a reactivar, sí. Akat jiwasax wasitat apnaqxarakiñänix taqi kun. Ukhamay muspayapxituxa. Akat apnaqxañän wasitata taqi kun. Qawqha mar si, 2000 mara. Ukatxa, aka wasitatwa sarawayxarakiñax yaqha tuqiru. Jall ukham yatichapxitänxa, ukhamaw siña uka jupaxa astrólogo, astrónomo, y jall ukhamätänaw uka yatichirixa. Ukhamaski ukat jichhax kunas wakisix anchitaxa, ukatwa Inka Huáscar Choquehuanca jupana pankanakapx nayax taqpacha ullawaytxa, ukanxa yatichiwa, jupax siwa, jichhaxa pä thakhinu jiwasax sarnaqasktan sänwa. Mä kayumpixa, mä thakhin. Mä kayumpixa, jiwas thakhin, siñan, wiñaya thakhisan. Mä kayumpisti, chillqiskaraktanwa, yaqha thakhin. Ukat uka yaqha thakhis mä juk'it jiwasax katuntasxaraktanwa. Ukat jichhax uka pä thakhix janiwa chhallquntasiñapäkit janiwa. No tiene que mezclarse, nosotros vivimos una coexistencia en dos caminos, vivimos dos culturas, ¿no? Ukat jichhax ukhamakipuniskañapaw siya. Ukat akat mä 500 maratsa, inas 1000 maratsa, thakhisaruw kutintxañänix, ya no va a haber coexistencia. A nuestro camino de sabiduría ancestral ukaruwa kutintxañänix, pero mientras tanto tenemos que caminar, tenemos que mantener esa coexistencia, esa convivencia. Janiw chhallqusiñäkiti, janiw chhallqusksnati. El momento cuando nos chhallqusiñänixa, cuando practiquemos el sincretismo, en ese momento vamos a ser nosotros asimilados, yaqha culturaru, ukat chhaqtaxañäniwa. Jall ukhama yatichistuxa, ukat jichhaxa, ukax kamsañs munixa, anchitaxa utjiwa, nayas anchitaxa sobrinojaxa está en una misa católica. Jiwaxsixa jupax mi maraxa, ukat mi familia todos están ahorita asistiendo. Y más tarde, mi hermana también ha fallecido hace 6 meses, y más tarde aquí en El Alto también ya vamos a asistir a otra misa católica. Pero saliendo de la misa, vamos a ir a la misa nuestra ancestral. Claro. ¿No? Kullakaxa yatiricha, ukat jupaxa luqtxarakini, ukax, entonces no se mezclan. Ukay sañ munixa, Inka Huáscar Choquehuancax. No hay que mezclar. Ukax thakhin, thakhin, ukax saraskakpan, pero que haya una vida armónica, una vida complementaria, ¿no? Uka pä thakhi sarasinxa. Jall ukhama askiw. Walik, a ver, anchita phuqhañt'askañän, está interesante, ¿no? Wali askiw uñakipt'añ ukanakaxa. Nos vamos con un corte publicitario. Chillpanakamp sarant'añän, anchita kutt'anisina, aruñt'askañän juk'ampi aksa tuqit sipana. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tub 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Actualiza tu decodificador con los nuevos. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. Kullakanaka, jilanaka, 10 de la mañana con 38 minutos. Jawst'äwinakat utji, utji ukax katuqt'añäni, janiraw ukhama. Mas kullaka jila jawst'aniñ munat ukaxa, jawst'aniskakïtaw, jilata Cancio Mamani, jupaw arxayt'askistu, a ver, kunjamas nayra maranakax, jichha maranakax kunjamasa, ukanaka uñakipt'astan, chayamas Halloween, ukaw es noche de brujas, saswa, sayp'ar armastat wawanakax liq'irpayapxi utat uta, hasta dame dulce, sasa ukhamanak. A ver, jawst'äwinaka, jumankiw jilata, arst'aniskakim. Bueno, jallalliri, kullaka Juana, ukhamarak jilata Cancio, arunt'asman ukat. Wali sum parlt'asnita aka Todos Santos uka tuqit, akitna jawsanisma aka municipio Santiago de Callapo ukat. Churun, o sea que, nataki, amigos, mä Día Internacional de los Santos, jall ukhama, aka ukhama, uka estado taypinasta, uka religión taypin mayjaraki, uka arumat. Nataki entendido jan, aka Todos Santos, nataki janis tan solamente jiwir jaqinakan urupakisinuski, jiwir jakin urupa, o sea, todos los santos, ¿no ve? Entonces, jall ukhaspay, ¿no? Entonces, uka chhurunakan mä sarawixa, nayra sarawix mayjanta, chhurun mayjaxa sarawix, nayra comunidad nayra chichanaka, alcoholnaka, ukhanaka ch'allt'atayrax, chanipi puro cerveza mayjaxa. Janiw ukhamaxit, nanakan, ukham aytax Callapo tuqunxa, nana comunidadxa, desde pitunaka, uta pitu wakichaña, caño pitu, janq'u pitu jupatarak, ukhamarak, ukat ofrendanak, t'ant'as luraña, caballonaka, chachaka y caballonaka, nix chacha almaga, kimsa kamal, kimsa grada, nichixay, tumpulsaña, uka, ukham jach'ak jisk'arak, ukat, kullakanak jink'uwa, warmitakixa, ukham kimsa wawarak, ukat, ukham puquta, kuna paqay, t'ant'a paqaynak, kimsa kam, escalera, kimsa kam, kimsa kam. Entonces, jani tanto churun uka khitis yatxañapaxay, japarakisa, ukanaka sumat, sumat chiqaskipi. Uka rist'añanakax mayjati, ¿no? Mementos de mita, mita, mi, ya, mementos de casquizo, mi, ya, sas, ukham, uka tukax, inglesa, chikunaki, sut, sut, chachanakarux mayjarak, warminak may, wawanakax ukham rist'apxirix, ¿no? Uka achila nayra sumpi yati, nayatis, ukanak, chiku, yatiqaskirït, ukanak, ukat, amtashcha, ukham, uka rist'askirït, ni entiendes, ukay. Uka chay almanakat parti, jilata, ukhama, uka, pero churunxa, janiw waqayta churun, nanakar tarqax, o sea que almanakaxa, botoni alferado miripi, ukat, alferadonaka, uka almat'ixinaka utjiri, ukatpi pasapxirïrix, ukat. Jall ukat Todos Santonxa, mistxarakirpi marat mara, ukat churupi tarqanaka, qalltxirix, tarqax, tarqanta, yayaxni, primero utjirikiti, ukat ya hasta carnavalkam jall ukhamayri saräwinakax. Pero wali jach'a saräwinaka, ukat parlasna, ¿no? Entonces, ukhama, ukat mä chiqat, akharaki, ukat pasataxa. Almanaka, a veces mä supuesto jamaki, jani sumita, pero na realidad, janipi uñjirix, pero realidad, uñjtira jaqi, jachiri, ¿no? Jachiri, warmi, chacha, jachiri, jachaqt'asiri, ukat, uka kunarakipas, jaqipi, chañama, jachaqt'asiri, mä semanata, o mä phaxsita, ya, jiwapi, ya, mä, ya, ya, kunaway, kunka, utji, jall, ukham. Ukhamayri, ukat, ya, kun, a veces, utarak, jist'ariri, sum utji, jist'ariri, ya, kunas utarak. Ya, ukat, ukanaka nara, amuyayta, ya, utjaskapunpachay, kunarak, jist'ariri, utjapunchitakas, ukhamachkasas, kay, thakinak sarap, thakiyaskiri, aruma, jachaskiri, ¿no? Ukanaka, ukham, ukan amuypi, entonces, kunas jachasa, ukham, mä, sí, mä indicador, mä, ukhama, ukat, jan uka. Ukhamanakay utjix alma, entonces, yaqhip churunaka, janipi ukham may hermanonak evangéliconak may jirakisapa, de acuerdo a la Biblia, pero ukat may jay parlarakna. Jall ukhamay, ukat a veces, tal vez jan ordenado parlt'anchit, ¿no? Entonces, nayanaka, Callapo tuqunxa, nayra cultura parlasta, islata canción, a veces, cultura chiripa, naya cultura vizcachana, cultura huancara, uka nana cultura uru chiripa, jall uka, tayku. Ukanakan sara qhanaskaraki nanaka, kunas uñt'asixa, muruq utanaki utji chiripanakan. Uka chullpanaka utji, nanakan chullpa utji. Jach'a chullpa, iska chullpa, uka, cha, ukanxa, p'iqixa, mayjay p'iqix, porque umni ñan dardansi, qallta, p'iqinakapini utjänx, ¿no? Por ejemplo, warixan, ukanakan suma, mayjapini utjän, uk q'al limpianxapxi, ¿no? Nanakaxa, uka, araxkam isunta, ¿no? Cultura chiripa, ¿no? Ukham, Ukat chiqa, imasiña janipi chiqa uk istuykatanatix, winkt'ata imañäkatantix, sino es que kunawati taykapurakpan, ukhamapcha, ukham chukt'atpi, algo uñjapuratna, kurawar uñjatakxa, mä uraq allit cuartel anchayat, uraq allit qilit posicionan, ukat wak'apxatak, ukat ukan uñjatak sum, ya, realidad, ukham kunumi. Jall ukanakay, jiwasanakax uñjatapasma, sarapxachi, lamentablemente, españolnax mayjay apnaqxaraki, ukanax ya, pues, ukanaka walpach jiwasanakan rescatañaspa ukanakan, por ejemplo, uka chullpanakan, por ejemplo, recursos mineralógicos, por ejemplo, uka chiripa, kuna tiempo pachachixay, kuna tiempo, tiempo, más antes debe ser, porque ukanxa fundi suma yatipxatan cobrenak, cobre, anchita jilata Cancho yatichpi, Pacajes-ñurakichix uka. Por ejemplo, Corocoro, Corocorot qalltixa, uka Betaber sata Kallapampas, uka Vitaja hasta Chacalilla, ukhakamaki cobrexa aka Qullasuyu markat utjispa, ¿no ve? Entonces, ukanaka sum yatipxatayna, ukat awisana educación, wali bajunkapin, cuando ukanaka, janixay ukanak yatkapi, pero wali parlajamay ukanakat, ¿no? Entonces, gobiernokas ukhamnakay, entonces. Ukhamaka Todos Santosnakat naya mä juk'it uka parlkipan, ¿no? Pero en el momento na con las avisas parlajamarakitix, ¿no ve? Entonces, jall ukhamay, entonces, naya kampiristan, entonces, ukanxa, si mä costumbre, juk'itito, mä jach'a respeto, abuelo, abuela, kuna tía, tíosa, kuna wasi, kuna sirvía, un respeto, mä jach'a, entonces, mä, como recuerdo, mä paso, convivencia, ya su carnal, nayra, ya está, como mä instancia, y pues, mä, ya era un, jall pasaña, fuku, jati poco, man, así, por asado, man, así, café, manq'at mä rist'asiya, mayt'iñaraki, ukhama, uwanakas, alegre, disfruta, pana, jall ukhamay, tanta istiñaraki, suru, uka urunkaraktanay, jilata, kullaka Juana, kullaka Mari, jilata Gachi, nada más, gracias. Jilata, ukhamat jupax yanapt'anwayi, uka amuyunak, wali aski ukhamaw utjarak aka urunakax. Ukanakax wali yaqt'añaw kullakanak jilanak. Jilata Cancio, jupas saskistan, a ver, ¿cómo, kunjamas nayra amt'apxiritäna? Kunjamarus ukat t'ant'awarus tukuwaypacha. Jall ukax wali wakisiriw yatiñ, inas ukanak waruqt'apachata aka Facebook tuqisa, waruqataskaniw mant'apxät wachtam, es algo de historia, ¿no? Inas ukanakxa yaqhipanak janiy yatxtanti kullaka Juana. Jichhax sarant'askakiñän, almast purinipinpachat janjamakiw sas, uka saskayatax kullaka Juana, jumas kum arst'anipxarakix. Ukhamapi kullaka Mari, jilata Cancio, almaxa, sapxiw janiw purinkit, sasi llaqiw purini, llaqipax purinipuni mä was ucht'an misxar, yasta chikatax umantataxiriw, sasin maq'as llaqasawiru ukhamakixiw, sasin sapxaraki. Uksa tuqit amuyt'asktan, jilata Cancio. Ukat jiwas sapxakirakiyampi, la fe manda, dice, ¿no? La fe es grande, la fe tiene poder. Jiwasax, ukat iyawsiñänixa, ukat phuqhasiniya. Nayasa almaxa, jisk'a yuqallakas uñjirït jilïr, na tatajampi, pani jilïri jilajampixa, mä phuqhasinak jiwarxapxix, chujchu usumpi. Uka Chuquichaca el asunto, uksaw sarapxatänax, Coqueyapuchi, ukat uka chujchu usumpi purinxapxi, ukat mä phuqhasin jiwarxapxakiya. Ukat nax mä jayp'ux niya, suxta jayp'u niya, inti jalantiña, inti jalantaski uka urasa, qarwampi na puriskta, ukat mä jawir makataña, uka jawir lakjan qunt'askatänax, jilajax Marcelino satawa. Punchitupani, jiwaki qunt'askatäna. Jaqpachapin uñjta. Sumpini, ukat mä uñtansti, chhaqatakïxarakitänay. Ukat jichhaxa, ka may qhipanixa uñjapxapiniw almaxa. Suma, na kuñt'apxitu aka Cuanata, Cuana markanxa, aruma sarapxix cementerioru, jichhakama. Arumaki sarapxix. Ukat ukanx alma uñjirinakax wali disfrutapxix, sí. Jikist'apxi, parlaki parlt'asipxi, jaqhat'apxi, manq't'asipxi, qhiparux nuwt'asxapxarakiw, sí. Ukat vilamäkiraki qhan uñjapxarakchi. Ukham, alma uñjirixa utjasktanwa, ukat ch'axwapxarakpachat jupanakax. Ch'axwapxarakirïtayna. Kunat ch'axwapachu. Kunat, kunanakxay, amthapi, amtha, yaqha markamaxarakpachay, ¿no? Yaqhaxpachay, ukatxa, pero jaqixa alma uñjirixa utjaskapiniw, niyas. Ukat nax. Ukat alma phicharpäwinsa, jaqis jaqpachapiniraki mantapxirix. Jall ukhamaw sariksa. Ukat naya kuñt'apxamax mä anécdota siñäni totalmente real. Ya. Irnaqaskayätwa Viceministerio de Descolonización uksa tuqina, como jefe de unidad de antropología y sabiduría ancestral, jall ukham sutinïnwa uka unidadajaxa, uka oficinajaxa. Ukat purinix, estepi purinixa 23 de marzo. Ya. Ukat chix Tikinan desfilañänix, jiwasanx Laram qutaniskaraktanwa, Titiqaqa, jiwasan Laram quta sasa, ukaw sarantapxiritxa. Waljani, sarantat ukat mä pusi wayna jayp'uki purintapxix khayarux Tikinarux ukat. Ukan mä wayna uñstataynaxa. Jani, tiendana alaqt'asiñän sapxi. Kuna, wal, este, jallu purintarakix uka armaxsi, ukat. Wal ch'uñula, ukat, mä jisk'a alcoholit alaqt'asiñän sasawa jak'achapxi mä tiendarux. Liq'ipxi, ukat, tiendax jist'aripxi. Ukaru mä waynax uñstanixsiya. Hermanos, sasa, ya compartiremos, ya. Ahora, ¿dónde vamos a compartir? Vamos a mi casa, sasa irpapxituxsiya. Uka pusinix, uka pusi waynanakax anchita jakasipkiwa. Uka cuent'asipkitux. Uka jupanakax, uka pachpa Viceministerio de Descolonización, ukanwa irnaqapxarakïnxa. Ukatxa, ukan ch'allxatapxsiya. Ukat wali deportistatana uka waynaxsiya. Ukat mä, uka vitrinap jist'arti, ukat mä camiset narux regalt'ituxsi. Ukat qhipürux uka camiset usp'utäskänaya. Aka camiset narux regalt'ituxsi. Ya. Ukat ukan ch'allxatapxsi, ya, parakit'asi, walinakapa aruskipapxsi. Niya las 4 de la mañana, niya alcoholas tukstxarakiw si. Ukat ukatak mayak chhaqtawixixsi. Ukat yas qhanatatanxiw si, ukat jani utax utjxitsiya. Wali suma, mä muru utakix. Ukat, ukatak misunxapxsi. Ukat jiskt'asi thaqinakarux sustukisi. Ukat, jani, pero ese joven ha muerto hace 2 años. Jiwatampi umachapxat papanaka. Jisaya. A ver, eso es un hecho totalmente real, ¿no? Totalmente concreto. Ukat janit usuntki, ukat na jistxa, háganse ver, háganse curar, ukat qullasipxarakpachaw. Jakasipkakiw jichhakama. Porque uka achachil awichanaka sirina usuntsnaw. Sí, pues. Ukhamanaka utjaspsas. Ukax company, ukax yast, ukax thakin, thakinis, ukat uñjat isipxarakpachay, ukataki utjaskarakistuxa jiwasanxa, yatir tatanak, yatir mamanakax, ¿no? Chimputanakay. Jisaya. Ukata yäqasiñaxa, amuyataxnatakixa, utjiwa. Almanakasat jiwasax yäqasiñänixa, jupanakax jiwasatxa yäqasipxarakistani. Ukatay uka arux utjpachaxa. Ukat jupanakaxa mä diosaxarakiw sapxiya. Ukat ukax companyskiya. Ukax lunesanakisix jiwasan utjistux mä thakixa, mä costumbrexa. Vela lakt'ayasiñän sasa, ukaruxa, qunurt'asiñän, akullt'asiñän almitampi sasa, sutinaka amtan, uñt'at jan uñt'at almitanak akullt'asiñän, ukax kawkhans, nayas niya ukarux jichhuntxaraktwa, kuna manq't'asiñas utjixa, kuna uñt'asiñaxa, phust'añapini, ¿no? Almitanaka manq't'asiñän, jumanaka umt'asiñäni, jall ukham, ukhamakipuni sarnaqt'asiraksnax, ukat mä arux utjarakixa, siempre tenemos que participar en nuestros proyectos racionales, ¿no? Proyectos de la sociedad. Tenemos muchos proyectos, tenemos muchos sueños, muchos anhelos, ¿no? Jakasktan ukax, ¿no? Entonces, pero hay que hacerle participar a nuestro entorno natural, sapxiya, ¿no? Y también a nuestras almitas, a nuestros dioses. Tenemos que hacer participar en nuestras decisiones. Cuando nuestro entorno natural va a participar en nuestras decisiones, en nuestras actividades, nos va a salir todo bien, ¿no? Nuestras deidades, ¿no? Deidades cósmicas, telúricas, deidades humanas. Jupanakat amt'asiñäni ukaxa, taqi kunas sumaw sartanixa. Uka arux utjapiniya, jichhax mä phuqhañakispay. Jichha jilata Cansi, a ver, jichhaka Todos Santos niyaw chika uruxani. Kunanakas maysan utjañapax, ¿qué tiene que haber? Ukat kunas ch'iyar isirupan apxatappacha. ¿Qué significa la escalera, el toqoro, ukat caña, sí, ukat t'ant'awaw, yaqhipanakani t'ant'awawaxa uskuñati, almarux qaritan sas, ukas utjakirak, ukhamachanichi, ukatxa, jichhaxa caballonak lurxtan, pero nayra maranakax qarwitanaka k'ispiñat lurasitan sas. Ar ukanak aruncht'awañan. Ukhamawa, jichhax k'achitata niya kutjtasktanwa, wasitatwa yant'asktan luraña, t'ant'awanakxa, kunjam ajanuninsa jiwirixa, ukaru ni kutt'asktanwa. Mä kutixa África tuqin utjänxa, Sudafricanxa mä gran líder que ha fallecido, kunastanisa, ch'iyarjanchisituni. Ay, ahorita me he olvidado. Ukat nanakaxa ukana kikipaki lurxapxatänxa t'ant'axa, t'ant'awawxa. Ajanupan. Ajanupan. Ah, ahorita no recuerdo, de Sudáfrica, todo el mundo sabe. Ahora hay de Felipe Quispe, he visto yo. Ah, ya ve. Canción abajo. Pero esa vez este hermano de Sudáfrica todavía no había muerto, pues. Y nosotros, nuestros habían colocado en la plaza Murillo todavía era. Entonces los periodistas: "¿Pero qué ha pasado con este hermano? Todavía no ha muerto". Ni kamsaña, también a veces hay equivocaciones, claro, jiwxarakipi, ¿no? Pero entonces, jichhaxa, entonces, ukax sasktaxa anchitaxa del hermano Felipe, ukax kikipaki, ¿ve? Jall ukhamätana nayraxa. Nayra pachax todavía apsunipxiritänax t'uxutxa, kunjamasa, wali suma t'iqintatächixaya. Ukax, amuytax waranq waranq maranakansa ni ukaxa jarjtpachatix uka, como mä ch'ipjam ch'ipjantatächixay. Jall ukham. Entonces, nayatakixa, k'achitata niya wasitatwa yant'asktan, niya qalltasktanwa juk'ampi yäqasiña, waqaychaña almanakasaru, ¿no? Entonces, jichhaxa escalera utjsi ukat saraqt'anipxix sapxiwa. Entonces, ya entra también la creatividad, ¿no? Ukatxa, ukharuxa, en cada piso ecológico, en cada sistema, ecosistema, tenemos también nuestros usos y costumbres. En Pacajes, por ejemplo, pito no falta, pues, como el hermano está diciendo, pito de cañaba no falta. La k'usa de quinua no falta, ¿no? Ukharux kunakampis qarwa ukantakiraki, ¿no? Qarwa también símbolo de la cultura andina, pues. Sí. Ukatak ust'apxarakiripachax. Inas caballox, inas valle tuqinakan amtaskaraki, pero en el altiplano casi ya no tenemos. Sí. Jall ukhamakispa, ukat ukaxa thakin thakinisktanwa, almax jichhürux niya las 12 jixsinixa, faltaski mä horaski faltaski, ¿no? Purintan ukatxa, alma uñjirinakaxa, ya, ukax purinixay, ya, tataki, ya, listo, un aplauso fuerte, ya, kunamkat jawilla, jawilla, walikpin purintaxa, ya, se paran, ya, ukax rist'asipxi, de acuerdo kunjams, ¿no? Thakinakasa utjixa, ukhamarjama, ukat maynix sarakiwa, pero el alma ha llegado con hambre, y esto quiere, kawkïrjaypax antojasix, misat aptasxakiraki. Manq't'asi. Umat pharjat. Umat pharjat, no, quiere un vino tinto. A ver, un ratito, mäk'ita anchhitaw aruskipt'askañän chillpanaka utji, vámonos a un corte publicitario, en unos minutos volvemos y vamos a ir concluyendo con el hermano Cancio Mamani. Anchhita kutt'aniñäni.